ɣöö nɛnɛ ba Lɔw ba dääk kɛn kärɔ̱diɛn. Cuɔ nhɔk ɛ gaat Lɔkä ti kɔn tekä West, cuɔ nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ ɛ Lɔw ɛ kɛ nak kärɔ̱diɛn. Cu ji̱ Pangak cuɔ lo̱k kɛn ɣöö ji̱ Pangak ɛ ba rɔ nɛ. Cuɔ nhɔk ɛ nɛ kɔn cuɔ nhɔk gaat Lɔkä. Ci gaat Lɔkä ca rɔ nɛ kɛn kä guɛc kɛ rɔ ba diɛn nɛ bä cär mi ta̱r ruacɛ. Ɛn tɛt ɛ pac mëë ca ŋa̱c cɛ nɛ cɛ ku cɛ dee 16 rɛy Lɔkä ka̱rä mi̱er ɛ Lɔw. Ɛ ca nhɔk Lɔw. Ca ŋu lɛl, ca kap ji̱ käny. Ca kap ji̱ käny. Liɛk news lär ji̱ käny, news mi kuɛ ciɛɛr ɛ gɔaa kɛ news lär yɛn ji̱ käny. Kɛ news lär ji̱ Lɔw, kɛ news lär ji̱ yɛn ji̱ Bentiu. Kɛ duɔ̱ɔ̱r riɛk mɛ tɛ mɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kä riɛk tɛ thi̱n. Kä ji̱ ram mi nɛni duɔ̱ɔ̱r, ji̱ ram security intelligence mi gɔaa la kut ɛ kui̱ analyze kän ɛ ben. Ɛn tɛt ɛ pa̱ny ca kap ji̱ käny. Mëë ca ɣɔn ɛ kap kɛ jɛ kɛ Nathɛr kärɔadɛ. Ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kä ji̱ Nathɛr, bi ji̱ Nathɛr ba diɛn na. Ci ji̱ Nathɛr cikɛ mi̱er. Ci Gaa-jiök kärɔ̱diɛn cikɛ mi̱er. Kɛ ɣöö ka̱n dee kuɔth ni cië läŋ kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Dee kɛ kuɔth, dee wä gɔaa ni cië läŋ, dee cië läŋ, dee rɔ̱diɛn na kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Lap ji̱ Wulaŋ kɛnɛ ji̱ Nathɛr dee rɔ na. Ɛ kap ɛ kap kɛnɛ jɛ Nathɛr nɔnɔ. La ɣöö dee Gaa-jiök kärɔ̱diɛn nɛ wanɛ mɛ dee rɔ̱diɛn na. Ca ɣɔn dee kap inɔ kɛn cɛ kään ka wä nhɔk Gaa-jiök. Kä Gaa-jiök ka wä nhɔk kɛn. Ka wä nhɔk Gaa-jiök, wä Gaa-jiök ba diɛn na kärɔ̱diɛn. Kä kɛ succeed ɣöö ciɛ läŋ pua̱nykiɛn ɛ dee kɛ target ɛ ji̱ Nathɛr, kä ji̱ Nathɛr dee ciɛ läŋ dee target. Ka nhɔk ji̱ Nathɛr. Ca lo̱ ɛ ji̱ Nathɛr, ci ji̱ Nathɛr cikɛ pɛl, ca lo̱ ba rɔ̱diɛn na kärɔ̱diɛn. Cukɛ ŋur la na gua̱n tɛ̈r ɛn ja̱ŋ. Mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛn ja̱ŋ ca ŋic ɛ ji̱ Nathɛr cɛ rɔ gua̱th jɔw. Kuɛ yɛ ŋa̱c ca ŋic ji̱ Nathɛr. Ɛn ɣöö nɛ jɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ ji̱ Nathɛr bɛ kɛ na kɛnɛ ji̱ Wulaŋ, lap Nathɛr, bɛ ji̱ Nathɛr kɛnɛ ji̱ Wulaŋ bɛ kɛ na. Ca ŋic bä ben kä yɛ kä news kɛ wa kä yɛ nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö gua̱a̱n wap, gua̱a̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r pɛn thi̱n. Ci ji̱ Nathɛr ca lo̱k kɛn ɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn na. Cɛ rɔ nyɔk jiɛɛn, cɛ rɔ nyɔk wä ja̱ŋ, mi ko̱o̱k yɛn dɔ̱ŋ ciakɛ follow gɔaa. Cɛ rɔ nyɔk wä ja̱ŋ, cɛ wä Gaaguaŋ. Go̱o̱r mi kuuth ɛ Gaaguaŋ, kɛnɛ tha̱a̱ŋ gui̱i̱r cieŋ kärɔadɛ. La wä dääk ɛ Nathɛr kärɔadɛ. Dääk ɛ Nathɛr kärɔadɛ. Thi gua̱a̱ mi jiäk ɛ nɛɛni ji̱ Nathɛr ti, kä thi gua̱a̱ jiäk ɛ nɛɛni cuɛ wä Gaaguaŋ. Mɛ cɛ wä Gaaguaŋ ɔ cuɛ ɛn governor, cuɛ wä nööŋ ɛ Gaaguaŋ. Ko ba kulɛ wä Gaaguaŋ, ɛ ji̱ kä, ɛ Gaa-jiök Gaaguaŋ ɛ kɛn tɛɛr riɛk. Ba kulɛ wä Gaaguaŋ, ɛ kɛn kɔn tɛɛr riɛk. Ko ci governor cɛ ben kä Gaaguaŋ. Ɛnɔnɔ, yɛ tekɛ mɛ kɛlɛ mɛ di̱i̱t, mi cu dee tuɔɔ. Cu dollar, cuɛ ku loc jɛ cäŋ. Mëë cɛ nyɔk guey bä cieŋ ca nɛn Gaaguaŋ, ɣöö Gaaguaŋ ba bɛ kɛ kuɔth, kä bɛ kɛ kuɔth kɛ cie manäkiɛn. Cu community Gaaguaŋ around the world cuɛ nyuur, cuɛ wä dollar ɛmɔ, ɛ riɛkdɛ kärɔadɛ, ɛ dollar ruth, ɛ ni riɛkdɛ. Mëë cɛ guic, kä dollar, kä rɔ na luɔ̱ŋ kɛ kuuth, kä rɔ Gaa-jiök luɔ̱ŋ kɛ kuuth, cuɛ dollar ca woc. Ca kɔŋ cuɔ ra lɛ̈ɛ̈c, ca nyɔk kɛ nööŋ. Lar ni yɛ plan ni jäŋ ti kɔ lar kɛ rɔ kä Jubɛ. Ɛnɔnɔ kɛ plan ti kɔn ti tuɔɔ kä Jubɛ lar kɛ ja̱ŋ. Mëë cɛ nyɔk wec ni rɛ panyɔ kä ci ji̱ käny biɛt, ci ji̱ käny cikɛ yiëë kɛ rɔ̱diɛn, ji̱ käny ca gua̱n tɛ̈riɛn ca ŋa̱c, Gaa-jiök ca gua̱n tɛ̈r, ca ŋa̱c gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Ca ŋa̱c ɛ gua̱n tɛ̈r jɔɔc ɛ ɣöö ja̱ŋ. Kä ca kuɛn ni jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ɛ nɛn ɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ yɛ jɔɔc ci ji̱ käny cikɛ, ci Gaa-jiök pɛl ca guic Gaa-jiök ca rɔ bi näk kärɔ̱diɛn. Cɛ thi ko̱r mi di̱i̱t mi tuɔɔrɛ ji̱ käny kam ni kiɛn kärɔ̱diɛn guic kɛn i̱ ja̱ŋ ɛ kɛn. Cɛ ŋa̱c ci ji̱ käny ca rɔ mat. Ba guic ni puɔ̱ny nɛn te di pany. Ɛn ja̱ŋ inan te guic ɛmɛn ɛ ba tɔar piny kɛ guam ɛ tɔt mi a bi ben nɛ. Cɛ guic. Cɛ nyɔk ɛ ɣöö in te di pany. Cɛ ku ɣööth kä yɛ yɛn Gaajaak. Ko lanɛ kɛ tafasil. Ca bi wä kä yɛ kɛ detail ba mbap ni yɛ ji̱ käny nööŋ. Cɛ kap Gaajaak. Cɛ nya naath yaŋ cɛ nööŋ, cɛ wun ca Lol Gatkiɛɛr cɛ, Lol Gatkiɛɛr, Lol Nyakiɛɛr cɛ nööŋ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä tuɔɔ, bɛ ji̱ käny bɛ kɛ kuɔth, bɛ kɛ wä jiök Riek Machar mɛ jɛ näk yɛ, bɛ kɛ wä jiök wut näk yɛ, wut in cɔal ɛ ŋak, ɛnɛ näk yɛ mɛ kɛ ji̱ Pangak nak kɛ yɛ ji̱ Bentiu, bɛ na kulɛ kuɔth, bɛ wä tuɔɔ ni jɔw ni thɔŋ mi. Kɛ ɣöö kueth ɛ ŋa, kueth ɛ Gaajaak, ɛ Gaajaak, ɛ ca politic ŋäc, ɛ Gaajaak, ɛ thikɛ kua̱r. Ba ku lo̱c use ɛ Lol Nyakiɛɛr kɔn Gaajaak thik kɔn kua̱r, go̱o̱r ni ɣöö kɔn Gaajaak banɛ tekɛ kuäär mi gɔaa. Go̱o̱r. pictures. I'm from South Sudan. South Sudan. Yes. That's two. Yeah, it was two. Yeah. Wow. Now that's crazy. Okay. Okay. So, yeah, give it, what time is it? About 10 more minutes. Yeah. Okay. I'll get you. Okay, I'll be there. Yeah, yeah, yeah. I appreciate it. Okay. Thanks. Thank you. Cɛ ŋu lɛl, cɛ Gaajaak, cɛ kɛ go̱rɛ bɛ ka̱p Gaajaak. Cɛ ka̱p Gaajaak, ɛn wun nɛ bɛ Gaajaak, bɛ kɛ kuɔth. Cɔl ɛ Gaajaak kɛn thikɛ kua̱r, Gaajaak kuec kɛ ŋɔa, Gaajaak thim ŋäc kɛnɛ, Gaajaak ca nyin tëëkɛ ca ŋäc kɛ kɛn. A jɛn ɛnɔ. Bi Gaajaak, bi kulɛ ciek wun ɛ kɔn ɛ cakɔ dhulumu Jikäny ɛ cakɔ dhulumu Gaajiön ɛ wal, kɔn ɛ cakɔ lɛ tëë kua̱r ɛn tɛdi. Ɛ kuth in kuth ɛn Jikäny ɛnɔ. Ɛ yɛn Gaajaak mëëdan thi ɛ kua̱r, kɔn Gaajaak thi kɔn politician lat kɛ Lol Nyakiɛɛr. Kɔn Gaajaak thi kɔn politician, kɔn Gaajaak thi kɔn nɛy di̱t, ŋän piɛth ɛn na, kɛ ɣöö bɛ kul tëë Gaajaak ti ŋuan ti bi bɛ nhial, ŋän piɛth ɛn yɛn Gaajaak. Ba kul liŋ ɛ Gaajaak, bi Gaajaak bi kul nyieth kɛ Gaajiök. Bɛ Gaajiök kul luäŋ kɛ kuth kɛnɛ Gaajaak. Ko jɛn in bä ɛn tɛdi. Min ba thi̱n ba lɛ kä niö mi a ben. Bɛ kä ɣöö bɛ Gaajaak kɛnɛ Gaajiök bɛ kuɔth. Jiök Gaajaak yɛn ca dhulumu Gaajiök, Gaajiök ka̱c cäŋ ɛ gɔaa, Gaajiök ni di jiɛ. Bɛ kulɛ da̱a̱, bɛ Gaajiök kɛnɛ Gaajaak bɛ kulɛ da̱a̱. But you need to pay attention to this. Mi cɔal ɛ politic, ca nöŋ ɣöö ciɛ nyɛŋ ɣöö. Ciɛ kɔn te di pa̱ny, mɛ a jiɛk a wäär, ca la bo̱r kɛ ŋut dee jiɛk a wäär. Cakɔ la ko̱ politic ca ŋa̱cnä kɛ ci nɛ ŋa̱cnä kɛ dhaman bo̱o̱th diɛw. Ɛn ɣöö politic puɔ̱nynɛ ciɛ ɣöö ciɛ nyɛŋ ɣöö. Politic ɛ ji̱n kärɔadun ŋän dɛɛk mi wa bɛ nhial. Cä bɛ nhial kɛ ɣöö ŋän Wula, bä bɛ nhial kɛ ɣöö ŋän wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wa but ɛ ba nhial ŋän dɛɛk tɛ ɣöö nhial bä bɛ nhial ɛ ɣöö ɛ ŋän wut Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ go̱o̱r ni ɣöö bi ruac. Kɛ mi wa bɛ nhial bä bɛ raar ŋän dɛɛk tuaŋ mɛ gɔ̱r mɛ cä gɔ̱a̱r ta̱a̱ kɛ dɔk mɛ nɛkä kä bä na bä kɛ lät kä. So this is how the politics it is. Cä Gaawäär riäk dämär mɛ a tɛk Gaawäär min pen ŋä kurthi ɛ duŋ Gaawäär. Kä min pen kɔn kurthi kɔn lakä kɛ Gaawäär. No. Kä kɔk kä Pa̱a̱n Gak. No. Kä cä dee wä pen ŋä kɔk kurthi ɛ kɛ thiäŋ. No. Kä cä dee wä kurthi mi ŋuya naŋ ɛ thiäŋ ɔ. Kurthi mi ŋuya naŋ ɛ Gaawäär ɔ. Kurthi mi ŋuya naŋ ɛ lak ɔ. No, no, ti kɔ mi yɛ kɛn ɔ. Kuɛ ŋa̱c kɔ jɛ ɛn politic puɔ̱nydɛ. Ɛn duɔth guer mi wee bɛ nhial. Ŋot dee ɛn duɔth guer. A duɔth guer mi cua duɔth guer kärɔadɛ individual. Ŋän dee tɔ̱ bɛ nhial ŋän dee tɔ̱. So cä dee wä ben nhial ca wee kɔn ci kɔn ga kɔn lak ca kɔn duay piny ɛ Gaawäär. No, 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 no. Ŋa̱c jɛ ɛ kui̱ nath, no, no. Ɛ kui̱ nath. Min duɔ̱c kɔ piny ɛ wur jäŋä. Cikɔ duɔ̱c piny wä nɛ kɔn cikɔ gɔ̱a̱r, cikɔ duɔ̱c piny wä kɔn ci Pa̱a̱n Gak kä thi̱n män te pa̱ny cikɔ wä ni mëë tuɔk jɛ kumɛ kiɛn wä dhir a cuɛ kula nyɛn ko̱o̱r a ca te wä dhir no. Kä cakɔ wi̱i̱ rɛ pɛn kɔn ci Pa̱a̱n Gak kä thi̱n cikɔ wä dhir ɔ. Kɔn ci Pa̱a̱n Gak ŋut cikɔ ram mi dee nɛy käpɔ. Kɔn ci Pa̱a̱n Gak no, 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 cakɔ dee wi̱i̱ ko̱o̱r ŋäcnɛ yɛ. Ɛn duŋ kä wä bi wä kä politic. Ɛ individual strategic in tekɛ ji̱ min go̱o̱ri wä nɛnɛ bi ruac naath. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mi di la̱r yɛn, yɛn Gaajaak kä Jikäny. Te di pay yɛn ci ku benɛ. Lar kɛ nyam na la bun nɛ nyan a riɛk ɣän ci ku tuɔɔkɛ. Riɛk ɣän ci ku ben kä yɛn Jikäny te di panyɛ. Ci gaat Nyakiɛɛr ca tuɔɔk ba yɛn, bia rɔ yɛn. Te pany tɛn i̱ bia yɛn kä Gambɛlɛ, kä majority diɛn kɛ dhol Jikäny, kɛ dhol Gaajiök. Yɛn kɛ na kä Gambɛlɛ ɛn te di pany mi a kui̱ŋ piny ruɛc Nyakiɛɛr, cɛ yio̱k a kui̱ŋ piny ruɛc Nyakiɛɛr, cɛ yio̱k a kam Boliɛn, cɛ yio̱k a kam Bär, cɛ yio̱k a kam na kä Gambɛlɛ. Ɛ lap ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn te kä IO, ɛ lap ji̱, ɛ lap Gaajiök ba kɛ yɛn. Kä ba yɛn specific ba yɛn ɛ Gaajiök ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn IO mɛ no̱ŋ ɛ Gaajiök. Te di pany mi ci tuɔɔn te pany mi a tuɔɔn lat ni yɛ thuɔ̱k kä ruŋ ni muɔl cä kuth ni yɛ lat ni yɛ mi a lɛ rɔɔdɛ ni. Mi a bi tuɔɔn ni mɛ lat kɛ gaat Nyakiɛɛr. Lat kɛ ruɛy. Ruɛy cɛ lat wun nɛ go̱rɛ ɣöö bɛ but nɛ nɛ jɛn moc ni Gaajiök damage. Ɛn ci cuk ni kɛl Gaajiök, cuk ni kɛl Gaajaak lat ni yɛ thuɔ̱k mi a ben. Te di pany ca na yɛn kä Gambɛl ca wur yal dee bum ca yɛn ŋa̱c jɛ dee bum thikɔ ila kɔn jɛ. Ɛn ram cual jɛ gua̱n nyɔt ba thikɔ mɛ kɛl thikɔ leadership kɔn jɛ cuŋ kɛ wä cuŋ nɔn dee bum cɛ cuŋ kɛ wä cuŋ nɔn ŋäc kɔn yɛn kɛ. Ba dee wä jɛn yɛn mi yɛn ɛn a bia gua̱ yɛn Jikäny. Ko bɛ yɛn thok duël kɛl ɛ ruɛy bɛ la̱t ni jɛ lät ni thok duël moc ɛ thok duël kɛl diaam mi jɛ jɛn jɛ lo̱l kɛn ɛ ruɛy ko lät kɛ ruɛy kɛn diaal cɛ lo̱l, lo̱l thimɛ ŋäc yɛ. Lo̱l cɛ politician, lo̱l cɛ diɛrɛ, lo̱l thilɛ plan, lo̱l ɛ ram ɛ innocent. Lo̱l ram mi la cɔal nɛ kɔn nɛ lo̱l na kɛ mac guɛy jɛ lo̱l kä ŋäcɛ pɛl daw pɛlɛ. Lakin ram nan pɛl inyun ɣɔɔ kɛɛliw ɛ ruɛy Nyakiɛɛr ɛ ruɛy ɛ jɛ ram mi käm jɛ plan ni kɔn lɛl nɛ mɛ nanɛ na bi kul te kursi. Kömi ca bi di guɛy ruɛy mëë ruacɛ cuɛ na kɔn jiön nɛ ɛ ŋut dee däma dee pen kuäärɔ mëë kɔŋ ɛ lat ɛ jɛn. Mëë tɛkɛ video dɛ mɛ ruac thi̱n bä go̱r in video ni kɛ bä kɛ play kɛ yɛ. Cuɛ ruac i̱ kɔn ɛ dee wä kɔn gat nyɛ ciɛɛr ŋu yak na dee ruac ɛ dee ma dee pin kuɔr kä South Sudan. Mëë ba lo̱l kulɛ cɔl. Ɛ la bi wä lɛ rɛcɛ, ɛ la bi wä jɛn ɛ kurthi, ɛ duŋ Gaajaak. Kurthi cɛ duŋ Gaajaak, yɛn Gaajaak yɛ ca mɛt. Kurthi nan te lo̱l thi̱n cɛ duŋ Gaajaak. Kurthi nan te lo̱l thi̱n ɛ duŋ riɛm mɛ bi Gaajaak nä. Ɛ bɛ ji̱ käny bɛ kɛ nä. Kurthi nan te lo̱l thi̱n kɛnɛ nyan na yɔ̱ŋ ɛ riɛm mɛ bɛ yɛ nä. Mɛ cia ithapdun mol ɛ riɛm mɛ bi yɛ nä. Bɛ yɛ nä ɛ riɛm inan. Kurthi nan te lo̱l thi̱n bia riɛm nɛn ɛn nɛ bia nɛn piny nɛ mɛ cia ithapdun mol mɛ cia lɛl kɛ län ji̱ Pa̱a̱n Gak. Bia tekɛ riɛm. Ɛ jɛn ɛn bapɛ lar yɛ kä cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. Bapɛ jiön i̱ yɛ kurthi nan te lo̱l thi̱n bia tekɛ riɛm. Dee bum ca yɛn. Ɛ kä ca radio kiɛn ca kɛ yɛn kä ba na nyɔk kɛ yɛn. According to plan wurɛ min cɔal ɛ lo̱l Nyakiɛɛr kɛ ruɛy Nyakiɛɛr. Ruɛy Nyakiɛɛr cɛ Gambɛlɛ ɛ kɔ kɛɛliw kɔw cɛ na ko̱o̱p piny kä ɣöö ba na yɛn. Bia kɛ nɛn ɛ bia wee yɛn na bia wee cäŋ kɛ mi ala dɛn tɔ̱ŋ cäŋ ɛ ji̱ ram mɛ mɔ raan a i̱ ɣöö kɛ piny ba i̱ käp a i̱ yɛn cäŋ ɛ dhɔl mi tɔt ba yɛn cäŋ ɛ wur mi di̱i̱t ba yɛn. Te pa̱ny cɛ tuɔɔk bɛ ŋuan ɛ bɛ kɛ yɛn. Kɛ guamɛ bi nɛ mi ya i̱ bo̱r ɛ ŋuan ɛmɛ raan a i̱ ɣöö kä te nyuurä bɛ yɛn. White Army bɛ yɛn. Ɛ bia liŋ ɛ lo̱l bɛ kɛy kɛ yɛ kä Gambɛlɛ bɛ yɛn rul buny ni mi nan bɛ wi̱c ulɛ an thi̱n ɛ ruɛy Nyakiɛɛr. Mɛ ca yɛ moc pek ɛn duun ruɛy Nyakiɛɛr cia moc kɛ pek cia rial kä gɔaa yɛn ji̱ käny bɛ yɛ kuɔl. Bɛ yɛ kuɔl ɛ bia nyieny kam ni kun. Bɛ cɛrɛ mɛ ca la̱t ɛ yɛ ka yɛ kok rɛy lɔkä mɛ kɛnɛ gurupdɛ. Yɛn min dee lar yɛn ji̱ käny wee rial jɛ kä nɛnɛ ɛ kä riɛm kä nɛ lo̱ny. A jɛn dee lar yɛn nɛnɛ rial jɛ kä ɛ kä riɛmdun kär nɛ wä piny kär nɛ guay kam ni kun ti ɣɔɔ kɛ Gaajiöö ti ɣɔɔ Gaajaak ti ɣɔɔ Gaaguaŋ kär nɛ guay kam ni kun rial jɛ kä. Kuäär nɛnɛ ciɛ duŋ Gaajaak kä ciɛ duŋ Gaaguaŋ kä ciɛ duŋ Gaajiöö ciɛ mɛ go̱o̱r raan kä yɛ. Ciɛ mi go̱o̱r thok duëël kä yɛ. Ɛn bi go̱o̱r ni gaat Nyakiɛɛr pua̱nykiɛn lotdɛ ni kɛ. Ɛ kurthi mi lot ni kɛ gaat Nyakiɛɛr cɛ lot ni Gaajaak. Cäŋ ba mɛr tha̱a̱ŋ Gaajaak kurthi mi luan kɔn Gaajaak thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaajaak mi la wa thop. Te nɛy kɛ Jubɛ ŋäc luɔtdɛ lat Jubɛ thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaajaak. Kä thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaajiöö. Kä thilɛ kurthi mɔ duŋ ji̱ Pa̱a̱n Gak kä thilɛ kurthi mɔ duŋ ji̱ Bintiɛw kɛ ka̱c lɔrä. Kurthi ni duŋ kupɛ kiɛl a gɛɛrɛ ji̱ bɛ raam ɛ no̱o̱ŋ. Gɛɛr ram bɛ ram nɛn kɛ cäŋ nɛn ja̱ŋ pua̱nykiɛn gɛɛr ja̱ŋ ɛmɛ bɛ ja̱ŋ ɛmɛ nööŋ gɛɛr ja̱ŋ ɛmɛ ja̱ŋ ɛmɛ nööŋ. Thilɛ mi cɔal ɛ ɣöö gɛɛr nɛnɛ kurthi mɛ duŋ ciɛ nyaŋ.